karong ingkang sam raten ladak jingrum lo arna mahirjumi ilitum Karbi Anglong East West di Mahasaupan ahirjumi dolo lase lapen di mathadam tha pini ke phurki mong lo history along ta ladak tongpon po athema tarabasa LAMS secretary LAMS election in the joksi pini APHLC kache song lapen ke ahop ilitum hey ilitum ladak bensi pang chengpolo dak hello song zapi nang litung tarabasa area duan thulani andar duan ke ladak bensi nang pang chenglo ke hai ang tek ladak pini ning arong pen aki hai man kidu APSLC president Sir Jai Kathar alangli aning kangsam aning karong rat pen ladak nang chitong si ilitum ning arong pen ladak ilitum chithan chimum ponlo chipiri chipheleng ponlo lapen rat bet chipi ke the osomar Isomar longri longpat kaduk kawiapan ilitum non APSLC pensi ilitum haipon vepu lapen re-election kilake dulang wekji athema ladake BJP asorkar atumke jangthui chubai lapen alang litum achithirak achiphere lapen pini pensitami tapuson dirta longlo ela non LAMS pen ke haidun atuma panstami kinam deji tangkapin kinam deji tang sobirta talonglo bon sitami ladak ilitum LAMS election ke hai abang phi tu anstami mithang akhai longri jing phon ji phansi alang litum chi song pon popusi alang litum han man peng pi ponsi apla pen alang litum han archo bonlo lasi ladak bin sumar atum ke bang sil kep hailo lapen ke suarlo song pen ladak mekri tiron pi alang di hello ni ilitum suarlo song pen APSLC pen alang di hello ke hai dun chenglo lasi longri longpat aphan kaching khon ji aphan le ilitum abang putin satame emek pranglo lapen itum ining chingpulo lapen kachinia chakong dulu imit hang adim ke imit hang si hai long nang si paragraph 2 subparagraph 7 20 paragraph so teng pulo tangte mit hang adim ke mit hang si election ta thordong ni mit hang adim pulo te mit hang adim si ilitum wut ta joglong chot ni lapen ilitum si inglong khai do an si ilitum chi pahai long ji lasi ilitum aphan arnam herjumi pini ilitum aphan hedung arnam ni pangrom lo ki hai ang the kaduk kawita litum ning ke chithete arnam aphan itum ning ching do na APSLC pahay nang ma APSLC pahay nang ma Jai Kathar sor pahay nang ma longri longpa chingho nang ma usumara khai kachan unang ma sik shidol pangtang nang ma sorlo song pangtang nang ma le kritiron pi sorlo song pen LAMS secretary ka hai dunde report alang lipan anso si anding itum ning chingduk la nang ma lapen pin sumara so bang bulo pera bang phi doana phanta miliang tu bhag cholo par dikhayang lo la me ko bo ai mithang adin bang kasi komol dam nang ni lo kaya ding le bang to lo lakin de tumake la bang so ali so bang ni tumlong nang letang lo non la terang sang ho pe na joksi inut amen taram